Pamiarsa, nyanggra pamargin Ped Aya, édan pamungkah Pesta Kesenian Bali kaping 47, prawartaka sampun nyiagayang panggung miwah tribun majeng penonton. Tribun penonton sané wau pinih kapertama kasiagayang ring PKB warsané mangkin wantah matetujon mastikayang katreptian penonton. Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali Sugiarto maosang, ring sajeroning pamargin pawai pamungkah PKB ring ajeng Monumen Bajra Sandi, tios nyiagayang panggung VVIP majeng tamu undangan, Disbud Bali taler nyiagayang tribun majeng penonton. Tribun inucap kasiagayang selantang rute pawai, ngawit saking sisi kangin kantos kauh, nanging nénten kajangkepin raep. Pamargin inucap wantah matetujon nambakin koseknyané pangrauh penonton sané pacang ngaksiang langsung kemeriahan pamungkah PKB, tur sida manggih kahanan sané antar tur nyaman. Lebih tertib dan juga penonton lebih nyaman. Selama ini kan kita lama sekali tuh kita lupa bahwa penonton itu kan harus kita, apa namanya, perlakukan dengan baik, ya kan, gitu kan. Sehingga PKB ini benar-benar memberikan kenyamanan bagi semua orang. Masa hanya pejabatnya aja yang dibuatin tribun bagus, penontonnya tidak, kan. Ini kan PKB menggunakan APBD kan gitu. Kan, baru pertama kali. Iya, biar penonton juga merasa nyaman. Kemarin kan saya sangat kasihan melihat mereka duduk di bawah. Kan nggak etis. Jadi Pak Gub terus memerintahkan saya buatin tribun untuk penonton biar mereka juga nyaman sama seperti kita. Lianan punika, Koordinator Tim Kreatif PKB kaping 47, Kadek Wahyudita maosang, pamidabdab ring panggung miwah tribun penonton sampun kasiagayang awuku sadurung acara. Rauh mangkin, pamidabdabnyané sampun mamargi 90% tur kaptiang sida puput anutin galahnyané. Persiapan Pesta Kesenian Bali, terutama di Ped Aya ini, kita sudah melakukan persiapan mulai sejak satu minggu yang lalu, dengan berbagai persiapan, menyiapkan panggung VVIP, VIP, kemudian juga kita menyiapkan tribun tempat duduk untuk penonton yang lebih tertata rapi. Nah, jadi sampai saat ini persiapannya itu kurang lebih sudah 90%. Kita tinggal menata dekorasi-dekorasi kecil seperti bunga dan lain tribun, taman dan lain sebagainya itu, sehingga besok kita sudah dapat melihat panggung ini sudah jadi dengan baik. Kadek Wahyudita ngwewehin ring sajeroning mastikayang antar tur dedeknyané manah penonton, prawartaka taler nyiagayang kalih toilet portable ring genah acara. Lianan punika antuk nambakin kawéntenan luu, krama sané ngaksiang Ped Aya kaptiang nénten makta botol minuman plastik. Ekayana, Bali TV.